1994 шықәса ихыҵуеит Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу Алықьса Гогәуа. Алықьса Ноча-иԥа ииубилеи аҳаҭыр азы аинформациатә маҵзура Спутник апресс-конференциа мҩаԥнагеит. Уаҟа аклассик иира амш идныҳәало аессеқәа ирыԥхьеит ашәҟәыҩҩцәа Владимир Занҭариа, Дмитри Габлиа, алитератураҭҵааҩ Гәырам Ахсалба. Аидгылара ҳәа Аԥсны жәлар реиҿкаара ду, жәлар рмилаҭтә еиҿкаара ду анаԥҵаха аиҳабы даҭаххеит. Ну, иара ашәҟәыҩҩцәа реидгыла деиҳабын, егьин, ажәлар ихьӡ рылаҵәахьан, ибаҩхатәра дуӡӡа цәқәырԥо шыҟаз жәдыруеит, ииҳәеит. Иара мап икит, егьит, аха нас дазаагеит, избанзар уаҳа ԥсыхәа ҳамамызт Алықьса ицназгоз. Ишԥаҟамыз, ахатәрақәа ҳамоуп, аха иара аполитикагьы ус хара дацәгылан дыҟаӡамызт, иааҭырҟьа ӷәӷәан, аха уаанӡатәи иқәгыларақәагьы ыҟан. Уаанӡа Қырҭтәыла ҳазҭадыргылоз ашәарҭарақәа, абри ашовинисттә цәырҵрақәагьы ирҿагылақәоз дыҟан Михаил Степичев ҳәа, агазеҭ «Правда» аҟәша еиҳабык. Ахьӡ иман, аԥша иман, Қырҭтәыла имҩаԥнагоз ашовинисттә политика зегьы аарҳәны ҳара аԥсуаа ҳхы иҭарԥаны, угәы канажьыртә астатиа бааԥс аниҵеит иара. Абри аҭак ҟазҵарыда, абри ԥсыхәас иамои ҳәа ҳнеизҵаа-еизҵаауа ҳшыҟаз, Алықьса абра иаацәыриган, уи зҩыз имца аргументқәа неилаԥыххаан, изырҩыз, ишьҭахь игылаз амчрақәагьы, ажурналист ишьҭахь игылаз амчрақәагьы, еиҵарҟәаҟәоз аполитикагьы, дара рсабрадақәа рҿыхра иҽыназикит. Исгәалашәоит шаҟа иӷәӷәаз иажәақәа, ихшыҩзцарақәа ирыҵаз алогика, шаҟа иҵаулаз аԥсуа милаҭ рзинқәа рыҿаҟәара, ҵыхәаԥҵәара змоуз акадртә политика бааԥсы аҿаԥҽразын ихы иаирхәоз ахшыҩзцарақәа, алкаақәа, аинтонациақәа. Алықьса иқәгылара згәы шьҭнахыз, мҵәыжәҩада иарԥыруаз ауаа зныкымкәа рнапы еинырҟьеит. Апрезидиум аҿы итәаз џьоукы-џьоукгьы рылахь ааиқәнаҵеит. Ашәҟәыҩҩы ду иажәа хиркәшеит Қарҭааи урҭ аҭыԥантәи рымҵақьақьаҩцәеи Кремльтәи рыбзыцәашьақәа изҿу аполитика аԥсуаа ишрыдрымкыло еилыхха иаазырԥшуаз тонла. Еиҳа иқәыԥшу ажәа азҟазацәа рабиԥара иаҵанакуа, аклассик ирҿиара мҩақәҵагак аҳасабала ирызцәырнаго агәазыҳәаразы гәҭахәыцрақәак аадырԥшит. Гогәуа дынцәахаҵаҩуп. Ажәақәа рдунеи аҿы ашьхыц еиԥш ихандеиуа ашәҟәыҩҩы зегьы иреиҳау ақьиареи абзиабареи аазрыԥшуа хәы змаӡам ажәақәа ҳзиԥшааит. Анаҩс урҭ ҳәоук аҿы еидыртәаланы ажәабжьқәа дирҳәоит. Гогәуа дхәышәтәҩуп. Ԥхьаҩык иаҳасабала, арҭ ашәҭқәа кәаҳатәым ҳәа сгәы иахьаанаго, Гогәуа еиқәирхаӡом. Арҭ ажыцқәа ықәхтәуп ҳәа иахьысыԥхьаӡо, ашәҟәыҩҩы ихьчоит. Уи саргәаауеит, аха ажәа агәаара иаанаго аамҭала исхаиршҭуеит, агәаанагара еиԥшны исыҵеиҳәоит, зынгьы агәнагара акәны исирбоит, ҽазны агәынкылара, аҵыхәтәаны агәыдкылара. Гогәуа иоуп изҳәаз, алитература еснагь агәыԥҳәыхш аҭахуп, асаби иеиԥшуп. Гогәуа иоуп изҳәаз, аҩымҭа аидеиа мгәацәа иалԥхо иҟамзароуп. Иҭацәу ахақәиҭра аҵкыс атәра еиӷьуп. Абзиабара ныхлатәуп, иара уи иазеиӷьуп. Гогәуа иоуп изҳәаз, ажәа ахыркәшара иашьуеит. Ишышәҭаху сеилышәкааргьы, хаҭала сызусҭоу анысзеилымкаауа, адәахьалагьы аҩныҵҟалагьы сылахь иану анысзымдыруа, Гогәуа иҟаҵашьа ҟасҵандаз ҳәа сааҟалоит. Избанзар, уи ауаҩи ашәҟәыҩҩи ԥсабарак аҿы қәҿиарала реилибакаара иаформулоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Гогәуа дышәҟәыҩҩы ҿыц аԥшьгаҩуп рҳәеит, аха уи, хымԥада, иҿыц аԥшьгарақәа иахьа итрадициахеит уҳәар ҟалоит. Ус еиԥш иҟоу аҿырԥштәқәа, иаҳҳәап, раԥхьаӡа акәны иара истиль хадақәа иреиуоу амҩа азылеихит аԥсихологиатә жәабжь, аԥсихологиатә роман, аԥсихологиатә повест. Ашәҟәыҩҩы иҭахӡам, ҳәарада, абас ганкы мацарала аԥсҭазаара аарԥшра, аԥсҭазаара аилкаара ус имариаӡам, ишыжәдыруа еиԥш, убри аҟнытә абарҭ азҵаарақәа зегьы инарҵауланы раарԥшра илшеит. Сара насыԥс исыԥхьаӡоит, хымԥада, Гогәуа иаԥиҵаз иара исахьаркыратә дунеи аартраҿы, имаҷзаргьы хәыҷык лагалақәак ахьыҟасҵаз, еилыскаауашәа збо салагеит иҩымҭақәа иахьа. Алықьса Гогәуа иаԥҵамҭақәа атеатри акинои рҿы раарԥшразы акырӡа иманшәалоуп ҳәа азылыԥхьаӡоит Аԥсуа драматә театр ақәыргылаҩ Мадина Аргәынԥҳа. Лара изныкымкәа лықәгыларақәа рҿы иазгәалҭахьеит, афилософиатә, аҭҵааратә знеишьа ҵаула аазырԥшуа ашәҟәыҩҩы ирҿиамҭақәа дышрызҿлымҳау. 10 шықәса раԥхьа нап алыркхьан Елана, аха еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны аусура еиԥҟьеит. Иахьазы арежиссиор еицырдыруа ароман «Ас ду» ала аус здылуло ақәыргыламҭазы илымоу аидеиақәа дырзааҭгылеит. Занда Какалиа ҳәа аӡӷаб дыҟоуп, даара, даара збаҩхатәрагьы ыҟоу, зхәыцшьагьы ыҟоу, «Ас ду» адулара ҳаҿуп. Абыржәы актәи акт ҳалгеит, аҩбатәи акт аусура напы ҳаркит. Нас ҳаналгалак ашьҭахь иара иҳарбап ҳауп, иара макьана азин имҳамхӡацт. Нас убри атеатр ахархәагақәа рыла аспектакль ду ҟаҵаны, уажә иахьа ҳахьынӡанеихьоу, излазбо ала, ари актк ала иузыҟаҵо спектакльӡам, иҟалап ҩакталагьы инымҵәар, аха ашәҟәы уанаԥхьо, «Ас ду» уанаԥхьо, ҽнакала узаԥхьаӡом. Избан изыҟаҳамҵари актқәа мчыбжьык ицо? Уи нас, уа ахқәа рацәами, ахәҭақәа хәбамоуп. Иахьа хәҭак, уаҵәы ҽа хәҭак, абри атеатртә сериал уҳәоит, уҳәаратә еиԥш, сыздыруам уаанӡагьы иаҳнеиуа, азин ҳаимҭаргьы ҟалоит, аха «Ас ду» аҿы иҟоуп аметафорақәа даараӡа ирацәаны. Ани, иара абри, уажә са сыҭҵааҩӡам, аха атеатр аҿы, атеатр ианаало, асценақәа роума, абри Алма асаркьа данахәаԥшуа имонолог мацара зыԥсои. Авидеоеимадара ахархәарала Алықьса Гогәуа иира амш идырныҳәалеит, ирҿиара иазааҭгылеит аҳәаанырцәтәи иҩызцәа. Иара убас ашәҟәыҩҩы имаҭа, адипломат Кан Ҭаниа аусмҩаԥгатә алахәцәа дрыҿцәажәеит. Адунеи иахьынӡанаӡааӡо инхо иҩызцәа, аҭел изасуеит уи, ҳәарада, ааигәа инхо иҩызцәагьы сасра иаауеит есымша, насгьы аҳәынҭқарра ахадареи аиҳабыра алахәцәеи есымша имшира, ишԥасҳәари, ахылаԥшра ду арҭон. Ҳҭаацәараҿы наԥаҵас аишәа ҳархиоит ԥсыуа чысла, нас сан Аминеи сан лаҳәшьа Амреи зеиԥш иҟам аха-мыхақәа ҟарҵоит. Насгьы адәахьы ҳцозар, саншьеи Димеи, сашьеи Нареи амҿы еиқәдыршәоит. Абас, ахәылбыҽха ауаџьаҟ ҳадтәаланы ҳаицәажәоит, ҵхатә ҭәанынӡа ҳазыӡырҩуеит дадук иаҳзеиҭеиҳәо азҿлымҳара змоу аҭоурыхқәа. Урҭ абас есышықәса ҭаацәаныла сабду имшира иазгәаҳҭоит, иааиуагьы аиубилеи абас еиԥш иазгәаҳҭарц ҳгәы иҭоуп. Алықьса Гогәуа аԥсуа сахьаркыратә литература гәыла ирҭәааит зхыԥхьаӡара рацәоу ипрозатә ҩымҭақәа рыла, дравторуп акритикатә, апублицистикатә статиақәеи аочеркқәеи. Иалкаау иҩымҭақәа еиуеиԥшым абызшәақәа рахь еиҭагоуп. Иара иеиҭагамҭақәоуп аурыс шәҟәыҩҩцәа дуқәа Достоевски, Толстои уҳәа раԥҵамҭақәа. Аԥсуаа рмилаҭ хақәиҭра қәԥара даԥхьагылаҩын. Иахьагьы аԥсуа литература аклассик ирҿиаратә ус иациҵоит. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху апремиақәа рзы акомиссиа дахантәаҩуп. Апресс-конференциа аҟынтә инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит 95 Алықьса Гогәуа иира амш аҽны. Асҭанда Оҭарԥҳа, Ҭорник Амҷба, Абаза ТВ.